Donk, Ivo Tanyan, unmute to micro e mo les twa pas to mesaz. Seki nou pale, Covid Bill nou pale. Aster la, mo bizin zot kifer nou pale Covid Bill. Inn koz lor boukou aspe sa lalwa la ziska aster. E ena enn aspe ki mo ti a kontan koze an partikilie ek zot. Se bann modifikasion ki pe amene dan Companies Act. Dan Companies Act, ena de gran sanzman ki zot pe amene. Premierman, zot pe donn a registrar enn bann pouvwar ki li pa ti ena avan. Enn konpagni, se enn personn moral, li ena enn personalite ziridik, li ena enn lexistans ziridik ki ankadre, e registrar, so rol, se veye aski sa personn la, sa personn legal la, ki enn konpagni la, me ki li respekte so bann prosedir. Notaman, enn konpagni bizin prezant so balance sheet tou le 6 mwa. La, dan sanzman ki pe amene dan Companies Act, li pe dir ou ki kapav konpagni la pa, anfin, deza, li pe dir ou ki konpagni la pa pou bizin prezant dan le 6 mwa, li pou bizin prezant apre 9 mwa. E li kapav plis si registrar desid otreman. Balance sheet konpagni, se sel kiksoz ki piblik e ki permet a notaman, par exanp, bann investiser ki met kas dan enn konpagni, gete ki lasante a konpagni la. La, pe dir ou koumsa, ki pa pou bizin pibliye sa dokiman ki donn ou transparans lor konpagni la. Sa se enn eleman tre grav. Sa ne sifi pa. Dan Companies Act, ena enn seksion ki konsern duties of directors in case of insolvency. Dan sa seksion la, ena de paragraf ki presize ki lakour, pardon, kapav kondann bann direkter si zot pa'nn respekte zot bann obligasion dan sa kad d'enn insolvency la. Touzour dan Companies Act, zot rehos le nivo de insolvency. Zot pas sa nivo de insolvency la de 50 000 a 100 000. Dan lide, se pou redwir le nonb de insolvency de bann konpagni. Me aster la, kan zot pe anlev laposibilite ki laresponsabilite de bann direkter angaze, ki sa ve dir? Sa ve dir ki direkter enn konpagni, li, li pou kapav kouyonn aksioner, li pou kapav kouyonn travayer, li pa pou bizin reponn de so bann akt. Sa ve dir, nou, nou pou bizin andire tou sa bann seksion ki ena lor lalwa travay, ki la pou penaliz travayer, lor so lokal, lor so overtime, lor so flexi time, lor so liberte, tou sinpleman, sa li la pou le santenn de milie de travayer ki pou sibir. Par kont, bann direkter, zot, dan Companies Act, pe exoner zot de tout responsabilite. Aster la, se pa tou. Non, se pa tou. Se pa tou. Ena pir ki sa. Dan sa Covid Bill la, ena de gran absan. De gran absan. Proteksion pou konsomater. Dan proteksion pou konsomater, zot fer enn amannman kot pou ena enn fixed penalty pou peye. Sa fixed penalty la, ofet, se enn inpo indirek, sa. Parski se pa bann grann sirfas ki pou bizin pey sa fixed penalty la. Se sa bann dizenn de milie de peti komers. Sa, se proteksion konsomater, sa, hein? Me selman, pena kontrol de pri. Kontrol de pri pena ditou dan Covid Bill. Alor, sa, absans de sa mezir de kontrol de pri la, li montre ou ankor enn fwa ki gouvernman pou fer ti dimoun, pou fer ti saler, parey kouma zot bien presize dan laseksion Workers' Rights Act, ki travayer pa pou gagn overtime, pa pou gagn zot konze, se travayer, se ti dimoun ki pou peye, parski kan Labank de Moris inprim monkey money, larzan ki pena okenn valer, ki pa lie a okenn rises, inprim sa larzan la, met sur le marché, li pou kre enn inflasion. Me olie de met enn kontrol de pri pou kontrol sa inflasion ki pou vini la, so linpak lor lapopilasion, Bannla dir ou zot pou met lamann lor komersan. Donk, pena nanye pou protez konsomater. Sa se premie gran absan ki ena dan COVID Bill. Deziem gran absan ki ena dan COVID Bill, se enn politik dotosifizans alimanter. Par kont, pou bann inportater, ena bann mezir. Pou bann inportater, mo rapel zot ki Moris, nou inport plis ki 80 % de seki nou konsome lokalman, e ki, lozikman, enn gouvernman responsab, seki li ti bizin fer, se pran bann mezir pou redwir sa bann inportasion la. Okontrer, gouvernman ki li fer, li permet a bann inportater 16 zour avan zot vinn pey zot bill of entry. 16 zour. Li permet a bann inportater gard an stok marsandiz ki normalman zot ti bizin garde lor enn dire de letan pli kourt. La, li permet zot gard an stok sa marsandiz la ziska desam 2020. La, ki bannla pe fer, kan zot ogmant ladire de stokaz de lamarsandiz dan bann warehouse, zot pe otoriz bann inportater met marsandiz lor marse avek enn dire de vi pli kourt. Eski ou pe favoriz lotosifizans alimanter kan ou pe fer sa? Non. Sa COVID Bill la, pena nanye de bon pou lepep ladan. Pena nanye de bon. Alor, biensir, ena enn ti zafer ki mo anvi korize, ena 2 zour, 3 zour ki bann parlmanter pou ena pou diskit lor Bill la. Nou kone ki bann parlmanter de lopozision, malerezman, nou ena le santiman, antouka, de lwin kan nou get sa, kan nou ekout Misie Paul Bérenger koze, nou ena linpresion si zot ti kapav fer enn koalision la, tou lopozision, mars ansam ar gouvernman, zot ti pou mari kontan. Me mo espere ki a la limier de seki mo fek dir zot la, mo rapel zot, Companies Act, protez direkter. Workers' Rights Act, anlev drwa a bann travayer. Mo rapel zot, Banque de Maurice, fabrik mone de sinz. Dan lot kote, pena kontrol de pri. Pena politik dotosifizans alimanter. Yes, mo terminn lor la, mo terminn lor la, Dave, si to permet mwa. Donk, savedir ki dan enn kontex de kriz alimanter mondial ki pe vini, nou pei, kan li fer enn COVID Bill, swadizan pou protez nou, olie li met kiksoz ladan pou protez konsomater e li met kiksoz ladan pou al dan direksion de lotosifizans alimanter, non, li exoner bann direkter, notaman bann direkter Air Mauritius, par exanp, de tout responsabilite vizavi zot bann aksion ki zot kapav vinn pran, e lor la, li introdwir sa bann mezir la avek enn zafer ki absoliman inpansab an drwa, avek enn retroaktivite. Me retroaktivite la, li la pou enn sel zafer. Mo rapel zot ki mem lalwa lor Banque de Maurice pe pas an retroaktivite dan sa text la la. Me ki savedir? Savedir zot deza pran kas dan lakes de la Banque de Maurice. Ki savedir autre chose ki si zot pe fer enn lalwa pase aster e zot dir ou ki li valab depi le 23 mars. Bann kamarad, ala li la, dan COVID Bill, ena tou bann mansonz de Leta ki paret, ki an tout transparans. Me mo fer apel a bann depite lopozision la, napa deklar kouyon, napa fer krwar ki zot, zot pa pe trouv seki ti dimoun kapav pe trouve. Mersi, Dave.